Dame i gospodo, poštovani skupe, u toku je posljednji ispraćaj overenog ugostitelja Kašikare. A sada sledi nekoliko posmrtnih govora. Za početak bit će to govor Kašikarinog druga sa ratišta. Znači, dragi brate Kale, evo nas kako smo došli da te otpratimo, kako doliku jednom bratu, brate. Nemate više, brate, ali kucaš u našim srcima, brate, tika taka i to, mislim, znaš. Ne mogu sada pričam. Čujemo se kasnije. Pa nema veze, obradi ga ti dok ja ne dođem. Samo ga ti obrađuj, doći ću ja. Sačekale su te ljudske pizde, funjare, ljigave, najgora jaja, brate, i čmarovi, i overili su te sa džale, direktno u Vugla, Magnumom 357, sećam se toga ko da je bilo juče, otačbina, herojstvo, hrabrost, bela tehnika, šleper i benzin, i naravno, nešto malo gudro i nešto malo vulo, šta reći, brate. Bio si heroj, bio si pravi hrišćanin, brate, volao si da kokaš i ujke i turke, a samo izuzetno i po nekog bina ali samo ako baš mnogo jeo vnago i ako je baš cinkario, brate. I posle ovog potresnog govora čućemo deo govora Kašikarine ucveljene udovice. Dragi moj Kaško, hvala ti na svemu što si mi omogućio da imam, što si mi omogućio da imam tebe i što si ti imao mene i što smo imali naše anđele, malog Stefana Nemanju i našu vilu Revijojlu koju ću nastaviti da vaspitavam onako kako si ti želao da budu vaspitavani u crkveno-vizantijskom duhu. Ti znaš koliko sam plakala od sreće kad smo ih krštavali uz marš na Drinu koji je samo zbog toga bio ekspresno došao. Nemoj, Kalence, da mi zameriš što sam slupala sve one džipove i svu onu lovu iz kafića. Ti znaš kako se ja otkačim kad sam našmrkana. Ti znaš da tada ni sopstvenu decu ja ne prepoznajem. I sad sam malčice šmrknula, Kalence, jer ne mogu mirno da gledam kako tebe polažu u zemlju, a moji i tvoji neprijatelji još hodaju po njoj. Da Bog da crkli i da Bog da im tvoj nadimak eksplodira u ustima. Na samom kraju čućemo i jedan deo posmrtnog govora Kašikarinog kuma. Kašikara, kume moj i brate, ovo što su ti uradili dušmanski smradovi, a ja ih znam koji su mamuli im jebem, to neće se završi samo na tome. Mislim, ne brini, brate, ni za lovu, ni za kafić, ni za ženu, ni za decu, ni za neutrene dugove. Tvoji neutreni dugovi su sad moji dugovi, tvoje deca su sad moje deca, tvoja žena je sad moja žena, tvoj kafić je sad moj kafić i tvoja lova je sad moja lova. A ti počivaj u miru i računaj da će govna koja su te skenjala vrlo brzo biti u kanalizaciji. Halo? Pa ne znam, vidi, a ovdje smo na sahrani, bre. Pa nisam. Da. Ajde, zdravo. Ne mogu sad da pričam. Kreći povorka. Šleper sa sandukom je već krenuo. I eto, hvala mu na svemu. Ovim završavamo prenos sa groblja. Kašikara sada odlazi pravo u zemlju, a mi ostali polako odlazimo u Božju mater. Ako nekom treba prevoz, ja sam kolima.